buangh loh. Corc yie caux zuangx mienh muoz-doic baengh orn yiem longx oc. Nziaaux hlo gorngv fuoz nziaaux njunh njunh nyei muoz-doic ga'naaiv. Sa daaih nor hei maaic wuom nor, dingh maaic wuom nyei muoz-doic. O, yo, too windy. Nziaaux hlo hoc mienh muoz-doic. Nziaaux njunh njunh nyei, yie bieqc ndau mingh maaic wuom. A'jang mingh ga'ndiev norm maiv wuom. Yie bieqc naaiv maaic dangh wuom mangc gaax. O, wuom yaac zuqc maaiz. Mv maaiz yaac mv duqv hopv, mienh muoz-doic, hopv biauv sing nyei wuom yaac gorngv mv nzengc nor. Jaa huov zuqc maaiz wuom hopv. Yie naaiv Walmart naaiv. Muoz-doic, yie mbuo norm deic-bung naaiv Walmart naaiv, ninh maaih lui-houx maaih ga'naaiv nyanc. Norm naaiv kungx maaih, norm naaiv kungx maaih ga'naaiv nyanc hlaax hnangv. Maaih norm naaiv maaih lui-houx liemh ga'naaiv nyanc maaih. Ga'naaiv cai bieqc gu'nyuoz gaax daaih ga'naaiv maaiz duqv haaix nyungc wuom oc. Bieqc gu'nyuoz loh. Nziaaux hlo, njunh njunh nyei. Bieqc taux gu'nyuoz daaih muoz-doic duqv wuom nyei haaix maiv hnyouv. Bieqc taux naaiv gu'nyuoz daaih lorz wuom. Ninh suiv jiex haaix nyungc maiv muoz-doic. Deix naaiv mv zeiz wuom. Deix naaiv maaih naaiv ga'nyungc ga'naaiv diev mingh mangc gaax wuom nyei haaix bung oc, lorz gaengh buatc wuom mienh muoz-doic. Maaiz duqv wuom mienh muoz-doic. Qiemx nyei wuom naaiv mv baac mv zeiz gorngv, zanc gorngv heuc yietc daaih mienh hnangv hopv biei ndongh. Hnangv hopv duqv biei gorngc naaiv mv zeiz hec duqv mienh muoz-doic. Aengx gauh qiemx. Mbuo dapv daaih wuom. Dapv bou daaih wuom. O, mienh muoz-doic, maiv hungh hec oc. Dapv daaih wuom daaih. Oi, king nyei mbuo. Nziaaux yietc hlo gorngv mbuo mienh muoz-doic, njunh tim njunh deic nyei, janx yaac mbui, nziaaux yaac hlo. Yie bou dangh wuom. Janx mbiouh mbiouh nyei. Ziouc ziouc yaac hoz mienh muoz-doic. Mbaang nyei, mbaang naaiv ga'naaiv, mbaang ga'naaiv. Duqv biaa norm. Nziaaux hlo mienh muoz-doic, maaiz duqv mbuo naaiv gorngx. Norm hei naaiv maaiz. Namx oc, mienh muoz-doic. Maiv zeiz hec sic lo, auv ba'zeiv nyei. Juangv oc. Naaiv muangx janx patv dangh daaih baac. Zanc dingh lo. Janx daaih naaiv patv dangh baac fongc horc juangc lungh ndiev yiem nyei mienh. Muoz-doic, maaih duqv mbuo naaiv wuom. Fai, dangh gaax mingh haaix, mingh haaix nor nzengc biauv, biauv borqc wuom. Yie mbuo deic-bung haiz gorngv zuqc mingh maaiz wuom hopv. Gorngv huaav ndoqv naaic, buatc wuom daaih ndoqv njiec mingh hopv aqv. Naaiv deic-bung naaiv mv zeiz, zuqc maaiz, mv maaiz gorngv mv duqv. Muoz-doic, wuov deic-bung hnangv naaiv. Hiuv lorqc. Maaih jomc yaac daaih zuqc yiem mienh muoz-doic. Mv hopv zuqc jangx nqaatv, zuqc hopv. Mv maaiz yaac mv duqv, zuqc maaiz. Maaih nyaanh maaih yaac zuqc hnangv naaiv yiem. Mienh jomc mienh, mienh maaih mienh zuqv la'houv fih hnangv. Maaih deix zorng-zuqv yiem yiem nyei gu'nyuoz huv gau, mv benx yaac maaih. Hnangv nor gorngv yaac mv dungx mangc, mv dungx mangc zorng-zuqv nor. Mangc mienh oix zuqc longc hnyouv mangc, mv dungx longc m'zing mangc, longc m'zing mangc dorngc mienh, mienh muoz-doic. Oix zuqc yiem zuqc, hnamv zuqc, zoux zuqc nor lungh ndiev. Ok, nzuonx loh mienh muoz-doic. Maaiz wuom nzuonx loh mienh muoz-doic, nzuonx biauv loh. Jorm aac, ninh maa mbuo nzuonx nor bieqc bung mienh muoz-doic. Yie mbuo naaiv ih hnoi horngc zaangc nyei, a'leiz aqv hnangv naaiv. Lungh zaangc yaauc gauh lorqc, mienh muoz-doic. Deix leiz mbiungc jauv-hlen, jauv-hlen njang nzengc. Njang normh biouv nzengc. Lungh juangv lungh aqv. Kuv haa mienh muoz-doic. Namx hoz, namx za'meih. Mingh haaix ndau nor oix zuqc ndongc jienv muoz, kuv haa lorz seix gaax. Mienh muoz-doic haiz ba'citv nor, a'leiz nor maah. Taux naaiv lungh juangv lungh nor, dongh daaih leiz cuotv daaih. Mv oix cuotv yaac cuotv, mv oix buangh yaac buangh, biaux mv ndutv. Lungh ndiev naaiv nziaaux daaih, taux nziaaux daaih ziouc ninh daaih daaih nyei. Taux lungh njang njang nyei mbuo naaic, maaih njang caux hmuangx i nyungc muoz-doic naaiv lungh ndiev. Mangc gaax naaiv, mingh haaix ndau mv zeiz mbuo ganh mingh lorqc, janx gan jienv mingh. Naaiv lungh ndiev mv zeiz mbuo ganh yiem, mbuo ganh mingh hnangv naaiv oc. Mienh muoz-doic, niouv mingh ziex hnoi jauv-dingh maiv daaih deix pongx yiem lorqc, gan yiem lutv nyei, duqv mbuo gan ninh mbuo, ninh mbuo gan mbuo yaac mv hiuv aqv. Naaiv mingh haaix ndau, ndaamv muonz bienx seix, mingh haaix ndau daaih maaih janx nzengc yie mv hiuv duqv. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv, hnangv zinh ndaangc yie mbuo deic-bung naaic, mbuo nyei gemh hlang a'hmuangx naaic, mv nangc maaih mienh bieqc cuotv naaiv buonc njormh nyei. Norm deic-bung norm zeix mienh muoz-doic, mbuo buonc njormh mienh yaac mingh zoux gong yaac maaih, yaac maaih. Taux biauv deix mienh muoz-doic, mbuo wuom mienh zorqv naaiv faaux mv bung daaih, hnangv naaiv wuom hniev zuqc guaan faaux mbuo wuom heng, baaix niux bung. Da'nyeic nzunc, mbuo wuom, laaix mbuo hopv daaih zuqc kouv, mbuo zuqc laaix nzuih. Mv dungx maaih nzuih, mv dungx zoux daaih gong. Ziangh mbuo naaiv mienh muoz-doic, mbuo gorngv hlan ndortv nzengc dorh piom nzuonx hnangv. Hiuv gorngv mbuo naaiv maaih faah ziepc ndongh wuom oc. Faix leiz. Bouh ziangx wuom loh mienh muoz-doic. Bouh gauh kuonx nzengc. Yaac yiem lamh longc. Bouh diuh wuom hnangv. Kuonx aqv. Maaiz duqv biaa norm. Nzaaux yaac hlo njunh njunh nyei muoz-doic. Norm clip muangx gaax, mbuo muangx duqv cing cing oc. Nzaaux hlo gauh njunh gauh njunh nyei. Mbuo naaiv loh muoz-doic, maiv nyungc leiz lorqc, ih hnoi maaiz wuom hnangv. Ziux deix jauv bun meih mbuo mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc waac saangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc caux jienv mbuo zaav laih zaav se mienh oc. Mbuo dauh dauh duqv fuqv, duqv baengh orn oc. Buangh mbuo dinh norm clip mbuo naaiv loh, baengh orn nyei zungv oc.